Bo khe Kulai Dhalai District Hospital se. Khe boro wo chung ma phaimo ni ortho khe aini mkra no hospital wo tuibi ma phai mi se. Khe bini condition to betha chaya khe ong tong ba wo. Nrao joto no Isor no saingsi khruh nai hing khe palma sai mi se. Je taoh wo bung maha pho no khasi ya khe ye, mai tui chámai ya khe ye, khistoi zaga wo khe ong tongmo ni baoh wo. Nrao joto no pho Isor mmung bai khe, uaingsouhma jan jan khathoimo no sasaing khruh ri ra di hing ye nrao no ma siri phi ou. Akhe betha bini sori down serious khe ong tong bo panda wo khe ye. Bo khe Dhalai District Hospital hing yag ou, boro se aini mkra no nairi ye tong ou. Akhe bini biadi doctor bai samo dei khe jaundice hing sa ou, akhe abo ni tatei yo khe ye heart damage bkha se mane kroi kha hing ye sa bo panda wo khe ye brekhe no chung salamai ya. Akhe taoh wo nrao nailai di, bini abo sa video ang record tongma tong ou, abo nailai di. Bar khe ye se bung ong ye tong ou, betha condition chaya khe ye. Brekhe no chung salamai ya bo panda wo je khe, jeba khe mani pho Isor bo ye bini sahka wo, Isor no prathona khe khruh nai khe ye nrao no cheha ma se respect no snam phi ou. Nailai di nrao. Bar khe ye ong ye tong jao. Akhe abo mkhudui rao khe ye thui yokhaoh thanng jam se ha. Bo suh no aini khe te.